Ah, lalukanlah kato baliau, Tan Beko. Yo, ma, Tan. Indak nan mulia pado mamak, indak nan tuo pado kakok, ambo tibo di nan ketek, Tuan tibo di nan gadang. Lah, mau mintak, Tuan. Manyambah kito kapado Allah, salawat kito kapado Nabi, lai barundiang sajo ambo tibokan ka adapan Tuan. Indak diatok piliang gala, ka patok piliang gala, salam lalu ka lapek, barundiang tibo ka adapan Tuan. Apolah nan manjadi buah rundiang di ambo ka adapan Tuan, magak di ari sari nangko. Di malang dak dapek ditulak, mujua dak dapek diraiah, singkek langkah malang tapinto, alah bapulang ka rahmatullah alam kito. Dimakan baliau nan alah abih, diminuman baliau nan alah kariang, cupak jo gantang nan alah panuah, ukuran nan alah tibo, hukum jo aja nan alah sampai. Pun batonyo lai kini, nan mati tantu bakalang tanah, nan iduik tantu bakalang buek. Apolah nan ka manjadi buek dalam nagari, ragi takambang nan bajiru, cupak tatagak nan baisi. Mangko bakumpualah karik kabiah, ipah jo bisan, sarato baik sati nan taguah kateh rumah nangko. Tandonyo rusuah samo sapujuak, ditangih samo saantuhan, alah mambacokan surek Yasin, ditarikan dengan tahliah, ditutuik dengan doa. Mudah-mudahan apo nan kito bacokan cako disampaikan Tuan juolah andaknyo kabake baliau nan lah tadahulu. Kok sampik baliau dalam kubua mandapek kalapangan lah andaknyo, kok angek baliau dalam kubua mandapek katawaran lah andaknyo, sasuai jo amalan baliau samaso iduik di ateh dunia nangko. Pun batonyo lai di nan kini, di pihak kami nan pai satampuah pulang sarondong. Tangga lah buhua dek basentak, lapeh lah kabek dek baungkai, mohon jo izin nan dimintak. Nak maurak selo nan padek, nak maayun langkah nan gontai, nak mintak dilapeh jo muluik nan manih, jo ati nan suci. Pai kami tantu jo mupakaik, sahingga Tuan iyo jo parundiangan, sakian bana dianta, dianta sampai ka adapan Tuan. Lah sampai, assalamualaikum. Sampai, Tuan. Balikan buah rundiang dari Sambah manyambah kito pulangkan kapado Allah, salawat wasalam kito pulangkan kapado Nabi, wa salam pulangkan kapado Allah. Kalau kita menerima sampai ambo mendengarkan tambah rundiang satu. Nah, sama-sama. Alah. Allah pendiri parundiang malang antara kita. Iya. Alah tibo saruan, alah taguah di doa, tibo-tibo badan baganjua, baliak pulang ka tanah nan sabingkah. Bagaruik aia pamandian, barasiah caliak kain kapan, dikosong tarik limo. Bararak tando ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbia. Dibaok dia ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan. Sagolek di lubang lahat, maireng madok ka bilak, diganjal tanah nan sabingkah. Dipatih papan nan salai. Kotoro tanah panimbunan, tatagak meja nan duo, manjulang di luang hitam, doa dibaco pangarisan, alah banamo salasai. Mambaconyo tantang ka maleko, sampai satampuah rasonyo, bakorong bakampuang, baipa babisan tu mah. Dandang tarangkai lah batingkek, lapiak takambang lah bapaduduaki, lah mambaco kaji saayat duo ayat, sarato doa jo tahliahnyo, diagiahkan kabake baliau nan talah dahulu. Mudah-mudahan sampailah ka baliau nak no. Kok sampik baliau dalam kubua dapek kalapangan, kok angek baliau dalam kubua dapek katawaran lah andaknyo. Ibaraik urang manembak tibo di sasaran, ibaraik tibo manusia tibo di alamat. Tambah daripado itu, satu mulai nan labiah bisa lah datang, maninggakan silang rumpuk di karajo nan bangsa, pai kami tantu jo mupakaik, pulang kami tantu nak bapanjang, kami lapeh jo rumpuk nan itu. Seperti itu bana, assalamualaikum. Bana, ya, Tuan. Yo, mas, assalamualaikum. Baik, Tuan. Bungka ganok karajo batua nan tarang di kandaknyo, sawajah sambah nan datang, alah baiman kiro-kiro. Tapi sungguah pun tu, dunia banamo tanah langkah, kalau bararak ka badan, ambo bawa kato, assalamualaikum, ka tangah, ka bati, niniak dengan mamak, baa itu, assalamualaikum. Sampai, Tuan. Sampai, assalamualaikum. Sapanjang rundiangan ambo nan tarebak ka tangah-tangah, tatumbuak ka diri Tuan, di kito nan duduak baadok batunggalan, bana lai sapai paham lai saukua. Tapi sungguah pun nan baitu, lamak siriah lega carano, lamak kato balega bunyi, dipaiyokan kato nan tibo, dipalengongkan bunyi nan datang. Manjapuikan ambo ka buah barinyo, mananti Sutan Malego sakutiko. Kan bantuak ko bana lalunyo, Tuan. Samulo rundiang dianta ka adapan Tuan, supayo biang nak nyo cabiak, gantiang nak nyo putuih, kato tabaok jo mupakaik, ambo pakai supayo mananti, Tuan. Ambo baok mupakaik, Malego mananti, ka saba. Saba, Tuan. Suara awak tu tetap. dikeluarkan. Tak boleh. Kita jangan pengaruh dengan suara orang. Masalah kita yang mengepalai. Nan kaduo no, nan di kadatangan nak mamak-mamak, nan basarato apak-apak dunsanak, kasadonyo mangucapkan tarimo kasih banyak kami datang dari korang. Sampai, Tuan. Sampai, assalamualaikum. Jadi, santa cako ambo mananti manuruik adaik, manawang manuruik undang Tuan, mancari sayak nan landai manyauak, aia nan janiah ka hadapan, inyiak dengan mamak sarato dunsanak samo-samo. Iyolah. Kini ka bukik bawok mandaki, ka lurah bawok manurun, kini di bukik lah dapek angin, di lurah lah dapek aia, nan tawalak di baliau ka hadapan Tuan, Tuan mangka ka hadapan ambo. Iyolah. Walau tanta di Tuan ka hadapan ambo, tatantang di kandak kami nan pai satampuah pulang sabondong, kandak babari pintak kalakuan. Tapi, limbak nan daripado itu, di ateh kadatangan niniak nan mamak sarato dunsanak nan basamo kami, ateh namo pihak Syekh Waris mangucapkan ribuan tarimo kasih banyak. Sabuah kandak pulo disilang bapangka, karajo nan bapokok di malam nan partamo, lah banamo Samparono. Anu di malam nan kaduo, cupak tatagak nak baisi, lagi takambang nak batiru. Ko bantuak Tuan, lalunyo Tuan. Iyo, Tuan. Sapanjang bilang Tuan nan taanta ka hadapan ambo, lai sarangkai nan bak labu, lai satali nan bak papeh. Tapi sungguah pun nan baitu. Dek rajo kato mupakaik nan bana, kato baiyo, ambo paiyokan kato nan tibo manjapuik an ka buah barinyo, mananti Tuan sakutiko, baa nan baitu, Tuan? Oh, urang kato mupakaik mananti ambo, assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niniak mamak, bapak ibu, kaum muslimin dan kaum muslimat, sarato dunsanak yang hadir di malam takziah pado malam kini ko. Izinkan ambo manyampaikan sambah babayak kapado kito basamo. Malang ndak dapek ditulak, mujua ndak dapek baraiah, berpulang ka rahmatullah urang tuo kito, etek kito atau kakak kito, Kak Ita yang telah berpulang, yang telah kito selenggarakan pado hari kini. Dan kito bertakziah pado malam kini, rasonyo, di mukasuik lah sampai di amak lah pacah, dan kito pun kandak kito lah buliah pintak balaku untuak maurak selo di ateh rumah ko kini. Cuma kandak pulo disilang nan bapangka karajo bapokok sarato ahli waris, cupak tatagak nak baisi, ragi takambang nak batiru. Nak basamo-samo juo kito ka rumah ko bisuak baliak, baa di kito nan basamo tu. Insyaallah, mudah-mudahan ado alang lintang. Alhamdulillah, mudah-mudahan lai kito diberikan kesehatan dan kesempatan untuk basamo-samo bertakziah, mangaji Yasin bisuak baliak dan juo malam katigonyo. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Bisiak samo tarangan, ambo samo kalampuan. Assalamualaikum. Makan. Bisiak samo kadangaran, imbau samo kalampauan, kok lai babadan sihat, insyaallah sajo ka jaweknyo, Tuan. Lai, Tuan. Iyolah. Kini lah dapek buah bari di baliau, baliau manta ka hadapan kito mereko. Pun tantano, bisiak kadangaran, imbau kalampauan, babadan sihat. Sakik ngilu jo panjang, insyaallah ka jawab namo itu, bana ko. Bananyo, Tuan. Kalau ini dulu, nak lalak, assalamualaikum. Baa panjang tu, Tuan? Ka panjang, assalamualaikum. Tagak kami, Tuan. Kami ruang lalu, assalamualaikum. Assalamualaikum.